Entute na vek un a Toupa Jesu Khrist min in chibai. Pathian a hoih a, a thute za thei ding leh ngaikhe thei ding a hon pi manin a Pathian kiang kipahthu i gen masa hi. I hun hong pai zel a, hun hong pai zel a. Thil kichi in a bei hun a nei a, kipat hun leng a nei a. Kipat hun nei khempeuh in a bei hun nei ahi chih tuh thudik ahi a. Mihing in leng kipat hun i nei a, pian hun i nei a, huaiziakin a sih hun leng a om dia. Khovel kichi in leng kipat hun a nei a, huaiziakin a khovel in leng bei hun hon nei ding ahi chih tuh thudik ahi a. February ni 25, 1524 in a Johannes Kepler, amah hileh German mi ahi a, vanlam suisiam astrologer ahi a. Aman khovel ah tuichim hiai ni a hong tung ding ahi chi ana gen khol a. Mi tampi tak a patausak a. Hiai hun a khovel bei ding ahi, khovel tuichim tung a, tui in a khovel tengteng khuhkhum vek a mi teng si dia hi chi'n a mi khempeuh a patau ua. Himahleh hiai ni in a vuah bel a zu tham a, himahleh tuichim bel a tung kei ahi. Huchi'n a kum zabi 17 lai, 1666, September ni 2 a kipat in a ni 5 tan in a London khopi hong kang a. Mite a patau mahmah ua, London khopi kang ahihleh tuh khovel bei ding hita hi, khovel in bei ding naih ta hi, chi'n a mite a patau ua. Khenkhatte lah tukum 1666, 666 kichi tel kha ahih ziakin a, hiai tuh Khrist Toupa chiamtehna ahih ziakin a, Khrist nai ta hi, khovel bei dek ahi, chi'n a mi tampi a patau ua. Mi tampi in a hiai hun in hi lauthawngna thupitak ana nei uh hi dan hi ahi. Huchi'n a kum 1806 in a England a ak khat in a tui a hon nei a. Ak tui a bang a hong kigelh ai chih leh, "Jesus is coming," chi a kigelh a. Ahihleh, hiai ak tui a bangziak a "Jesus is coming" chih kigelh a chi. Mi tampi tak a patau nawn ua. Bangziak a hiai kigelh a chih a hon sutsut ua. A hon sutsut uleh, a theihkhiak uh tuh, a neitupa gelh ana hi maimah a. Huchi'n a naipen a gen in a, kum December ni 21, 2012 kichi hi Mayan calendar tungtawn in a khovel bei ding chih ana kigen thupi mahmah khat ahi nawn a. Hiai hun in ahihleh Nibiru kichi in a khovel pumpi tat kha a, khovel pumpi kang se dia hi, chi'n ana gen khol ua. Hiai Maya te'n a 2012 ban a calendar uh ana bawl nawn kei ua. Huai hun in a khovel a patau mahmah a, a film a leng et theih ding in a a bawl ua. Huai kia leng hilou in a China bang in a long lianpi tak, Noah long bangbang, long lianpi tak bawl in a, a sung a nek di chikim tuah lut in a kigingkhol tak in ana om kha ua. Himahleh tuni tan, 2021 tan melim ua, khovel a bei nai kei a. I et vengveng leh, khovel in bei hun nei dia hi, khovel khatvei chiang a hong bei dia hi, chih tuh mihingte lungtang a, mihingte lungput a ana om ngei ahi chih tuh hiaite tungtawn in leng i mu thei ahi. Sut di chi lehang sut dik tampi tak a om ding a, tua i gen louh tampi, mite'n ana gen khol uh leh ana tung lou tampi tak leng ana om hi ahi. Huaiziakin a mi lungtang a huchibang lungput, khovel bei dia hi chih lungput leh, khovel in bei ni nei dia hi chih lungput om ahihleh tuh, khatvei teh hong bei ngeingei dia hi chihna hi a. Himahleh huai thei di tuh mihingte kei a, a siamtupa Pathian, Pathian bawl ahih ziakin a, a siamtupa lou ngal in huai thei theilou hi ahi. Huai ahih ziak tak in a, kigingkhol gige a om a poimoh a. Tu hun bang hun ahia chih ngaihtuahna nei a kalsuan gige a poimoh a. Tu hun a i thil tuah khong ziakin a khovel bei dek ahi ka chi dek zenzen kei a. Tu hun a i tuah touhte ziakin a Jesu Khrist naih ta hi leh ka chih suam pah kei a. A naih ta leh ka chi kei a, a naih kei leh ka chi tuan kei a, a hun di ken ka thei kei. Himahleh ka theih khat a om a, huai tuh bang ahia chih leh, kigingkhol gige a om poimoh ahi chih ka theih dan ahi. Tu hun bang hun ahia chih niteng hun teng a i ngaihtuah a. Tu hun zaw bang hun ahia, kigingkhol hun ahi. Tu hun bang hun ahia, ihmut khanlouh hun ahi chih niteng hun teng a huai lungsim nei a hun i zat a poimoh penpen ahi a. Mite'n bang thil a gen ua, mite'n khovel bei dek a chi uh hia? Ahihkeileh, mite'n a Jesu Khrist hong pai dek a chi uh hia, huaite a phamoh kei a, a poimoh pen ahi kei a. Himahleh a poimoh penpen zaw, ei mimal a tu hun bang hun ahia chih kidot a, tu hun tuh ihmut khanlouh hun ahi, niteng hun teng a, huchibang lungput nei a kalsuan a poimoh pen ahi a. Huai mah i thupi dingin a i zang ding a, huai thupi zang in a ihmu khanlouh hun ahi. Romte bung 13 tang 11 akipat in a 14 kal en in a, hiai sut suk leh i chi a. I Laisiangthou in bang hon gen ahia chih leh, tu hun bang hun hita hia chih leh, ihmu khanlouh hun mahmah tak, ihmu khanlouh hun mahmah ahih tak dan na thei uhi. Tuin zaw i gintak tung lai sangin i hotdamna a nai zaw ta ngal a. Zan a bei dek ta a, khua a vak dek ta hi. Huaiziakin mial thilhihte paikhia in vakthuam in kithuam ni hang. Zu dawn buai leh zu kham a omlou in, huk leh thanghuai tak a gamta lou in, kina leh kihaza leng omlou in, sun a i om bangin, kilawm takin i om ding uh. Toupa Jesu Khrist in kithuam zou unla, a utnate hih tangtung a lungkimsak ding a na pianken khelhna uh limbawlna tawpsan un, a chi a. Hiai Rom laikhak AD 57 a sawltak Paul in ana gelh ahi a. Rom khopi sawltak Paul in a hiai lehkha ana khak zoh nung tham, AD 410 in a, ni guk sung vingveng barbarian te'n ana luh ua, Rom khopi a hong kang sia. Rom i chih hi, huai hun lai a dingin a, khovel kil chih teng phial, vaihawmna ana len ua. Rom kumpi puksia i chih chiangin a, mite patau mahmah ua, puksia di dinmun a leng a koih ngeilou puksia i ziakin a, mite'n huai hun in leng khovel bei dek hita hi. Jesu Khrist naih ta hi, Rom kumpi puksia ta hi, Jesu Khrist naih lua mahmah ta hi chi'n a, mite patau ua, Khristiante mahmah leng a patau ua. Jesu Khrist naih ta hi, Jesu Khrist hong pai dek ta hi chi'n ana tangkou ua. Huai hun lai mah ahi a, Jerome kichi hiai mipa hi la Laisiangthou sut siam ahi a. Hiai mipa'n a huai hun lai takin a commentary Ezekiel ana gelh lai tak ahi a. Hiai mipa'n leng Jesu Khrist hong pai dek ahi chi ana tangkoupih ahi hiai hun in a. Hiai hun lai mah in a Laisiangthou sut siam leh Saint Augustine in City of God, The City of God chih lai a hon gelh a, bang ziak ahia chih leh, hiai hun lai in a milim biate'n a Khristiante ngoh ua, milim bia pawlte'n a hiai Khristiante Pathian ziakin a i Rom gam uh, i Rom ukna uh, leh hiai Rom kumpi puksia a, Rom kangsia hiai Khristiante ziak ahi chi'n a Khristiante hiai milim biate'n a ngoh ua. Himahleh hiai a Saint Augustine in The City of God chih lehkha hon gelh a, huai a gelh tuh bang ahia chih leh, Khristiante Pathian a thupi dan a gelh a, Khristiante Pathian biaktak ahihdan a gelh a, a hon gelh suksuk, hon gelh suk a, doctrine toh kisai tampi tak a hon gelh suk a. Huchi'n a tawpna bang a hon gelh i chih leh, Jesu Khrist a nai ta chi'n hon zou ahi. Huaiziakin a mi'n tu hun kia leng hilou in a, kum tampi paita in a Jesu Khrist hong pai dek ta hi, Jesu Khrist naih ta hi chi ana tangkoupih gige uh ahi. Huai hun tuh bang hun ahia chih leh, hun haksat hun ahi. Hun haksat hun chiangin a, mite'n Jesu Khrist naih ta hi, Jesu Khrist hong pai dek ta hi, chia hun haksat hun a mi'n huai ana tangkoupih mah uh ahi. Himahleh huai ana tangkoupih pen uh a sia hi kei a, a hoih ahi a, ginna, ka ginna bangchibang a, a dik mah hia chih a etchetna ding un a gingtute'n huai hun ana zang gige uh hi ahi. Hiai Rom kumpi hon puksiat, AD 110, AD 410. Hiai kum hi Khristiante naktaka ginna khang hun uh ahi a. Naktaka Pathian thu a, thutaka a dingkip hun uh ahi a. Huaiziakin a hiai buaina i chihte'n a ei ginna lam ah Pathian lam hon naihsak di Pathian thil thupi gige ahi. Huaiziakin tu hun zaw ihmu khanlouh hun ahi. Tu hun a i thil tuahte tungtawn in a tu hun zaw bang hun ahia, tu hun bang hun ahia, ihmu khanlouh hun ahi chih a thakin a thei thakthak leh uthuai ka sa hi. I gintak tung lai sangin i hotdamna ni a nai zaw ta. Sawltak Paul in i gintak tung lai sangin a, i hotdamna ni a nai zaw ta ana chi a. Hiai sawltak Paul in i gintak tung lai sangin i hotdamna ni a nai zaw ta ana chih hi, aman hiai hotdamna ni pen hong tung hun dia thei kei a, zingchiang a hong tung dia hi, ahihkeileh kum 1000 zoh chiang hong tung dia hi, ahihkeileh tuzan a hong tung dia hi chih leng a gen khol thei kei a. Himahleh a theih khat tuh khatvei hiai hong tung dia hi chih ana thei khol lai. Hiai hotdamna ni i chih bang a i chih leh, hiai hotdamna ni tuh gingtute siamthak a om ua, siamthak a, pumpi a siamthak a om a, vanmi a siam a om ua, khelhna kichi himhim theilou a, Jesu Khrist toh kituak a hinkhua a zat hun uh, huai hun tuh hotdamna ni ahi. Huai hun khatveite hong tung dia hi chi ahi sawltak Paul in. Aman a ni dia thei kei, a hun di leh a thei kei. A thei tuh Pathian kia hi. Huaiziakin a hiai sawltak Paul in Rom a katsiat ding a thei kei a, a laithon a gelh lai in a hiai Rom kangsia dia hi, 410 a, AD 410 a hiai Rom kangsia, Rom kumpi vaihawmna tengteng puksia dia hi chih a thei kei a. Himahleh a theih khat tuh khatvei ni chiang a Jesu Khrist hong pai a, mi siangthoute saptou a om dia hi chih chu a thei ahi. Huaiziakin tu hun bang hun ahia? Tu hun zaw i mu khanlouh hun ahi. Tu hun zaw i mu khanlouh hun ahi. Laisiangthou in a zan a gen chiangin a, bang hon gen ahia chih leh, zan a gen chiangin a, Setan vaihawm hun ahi a, Setan chet hun ahi a, Setan kulh bang sunga teng hun ahi a, himahleh khovak a gen chiangin, huai khovak a gen tuh Jesu Khrist hun ahi a. Zan a ahih lai in a, zan a na om bang na om nawnlou un, om nawnlou in, vak thuam in kithuam ta un, i Laisiangthou in a chi a. Huai tuh bang a gen i chih leh, na omdan lui tengteng uh paisan unla, na hotdamna ni uh nai lou ta ahihmanin, huai na hotdamna ni uh lunggulh in a, huai toh nungta ta un, na hotdamna ni uh nai lou ta hi. I mu khanlouh hun hita hi. Huaiziakin a na gamtat dan, na khohei dan tengteng uh suahkhia unla, huaite suahkhia, huaite lakhia unla, hindan thakin hing un, chi ahi. Huaiziakin a ka gen hoihtakin a na ngai unla, innsung pa khat hi a, innsunga pa, zi leh ta, ahihkeileh innkuante kem khat hi a, zu ngol ve a, zu dawndawn la om uleh hehpihtakin ka gen a na ngai un, tu hun i mu khanlouh hun ahi. Innsung nu hi a, tate leng Pathian thu toh kol lou, ei leng Pathian thu toh leng hing lou a, hinkhua zang i om khak zenzen a leh, ka gen hoihtakin a na ngai unla, tu hun i mu khanlouh hun hita hi. Tangval nungak hi a, tangval nungak hihna khong suanlam a, khovel a ut leh dah a om a, kiphasak taka, lungsim chapo taka om a, ut leh dah a om a, i ut teng, i deih teng hi a, nuam taka om na om khak zenzen ua, hiai ka thugen na na ngaih khak uleh, i mu khanlouh hun hita hi. Huai ban a heutu hi a, khotang sunga heutu hiam ahihkeileh koi mun hiam khat a heutu hi a, heutu hihna, ei utdan bang taka zang a, phattuampih sawm a, ei utdan dan a pi koih a, ei hamphatna di kia zong a vial ta, diang diang vial tai tai i om khak leh, hehpihtakin a ka thugen a na ngai unla, tu hun i mu khanlouh hun hita hi. I gintak tung lai sangin i hotdamna ni a nai zaw ta. Pathian in diklou taka chetna khong, diklou taka sum muhna khong, diklou taka ei mimal metna di zongna khong Pathian in a deih lou ahi. Pathian in a mihingte bawl tungin, Adam leh Eve bawl tungin, na sem dingin a bawl kei a. Na sem dingin a bawl kei a, na sem lou a, Eden huan sunga omte a deih bangbang lou a, ne a, kalsuan ding a, a bawl ahi a. Himahleh, Pathian deihdan a ka lungsuan khak louh chiang un a, hamsiat in a om ua, a hamsiatna tuh bang ahia chih leh, khua-ul kai puappuap in na na sem di ua, khua-ul kai puappuap in a nek na zong di uh a chi a. Huaiziakin a Pathian hamsiatna tuh khua-ul kai puappuap a nek muh di. Gim hetlou a nek muh di chih hi nawnlou. A bul tunga tuh gim hetlou a nek muh di chih ahi a. Himahleh tu hun in a Pathian hamsiatna tuh bang ahia chih leh, khua-ul kai a gim a nek muh di chih ahi. Huaiziak a gim hetlou a nek muhna i chih khong, baihlam taka nek muhna i chih khong, Pathian douna ana hi ve. Pathian thil gen manlouhna, Pathian thu manlouhna ahi a, huai Pathian in deih lou ahi. Huaiziak khua-ul kai puappuap a, gim leh tawl taka sep khiak mah hi Pathian in a deih. Khelhna kichi Pathian in gawtlou in a koih ngei kei a. Pathian in a khangsawn, a khangsawn tan a leng, khelhna kichi ana gawt ahi. Huaiziakin tu hun zaw, i gintak tung lai sangin i hotdamna ni a nai zaw ta. Tu hun zaw bang hun ahia, ihmu khanlouh hun ahi. Tu hun ihmu khanlouh hun ahi. Pate aw, hehpihtakin ana ngai un, ihmu khanlouh hun ahi. I omna kipat a khanlouh hun ahi a, dingkhiak hun ahi a. Pathian min in a, a takin a ka gen ana ngai unla, nu leh pa. Hiai ka thugen ana ngai khat in a, hehpihtakin ana lungsim uah ana ngaihtuah unla, ana ngai unla. Nu leh pate tatsiatna, nu leh pate thil dawn, pate nek, innsung toh kituak lou, innsung mite nek bang ne theilou, innsung mite dawn bang dawn theilou, khodung khovai a om. Huchibang pa, nu na om khak zenzen uleh, na thuak di uh nou kian thuak lou tin chin a maw, na tate leng thuak thei lai ve. Nang tangtawn in na thuak dia, na tate'n a khovel a om sung a thuak ding uh ahi. Na gamtat khelh gah nang tangtawnin na thuak dia, na gamtat khelh gah na taten leitung a thuak di uh ahi. Tua a gentupa mahmah in leng ka thuak khak ziak a gen kei ve. Na gamtat khelh gah, na gamtat khelh gah nang kian thuak di hi lechin, poi ka sa kei a, gen leh ka gen kei di, Laisiangthou in leh gen lou di ahi. Himahleh na gamtat khelh gah nang na thuak dia tangtawnin a. Na gamtat khelh gah mah na taten hiai leitung a hong thuak lai di uh. Huaiziakin a thakin a kingaihtuah ni, tu hun bang hun ahia, ihmu khanlouh hun ahi. Kivakna dia khamtheih guk zuak. Khotang i leng theihpih louh, khamtheih a guk a zuak, zu leh sa khong a guk a zuak a, huai khong toh nek zong na om khak uleh hehpihtakin ka thugen ana ngai un. Ihmu khanlouh hun ahi. Huaite hauhsakna kichin sawt daih lou ahi. Khangsawn tan a leng hauhsakna huaite'n sawt daih lou ahi. Huaiziakin tu hun zaw ihmu khanlouh hun ahi a. Tu hun a i omna kipat a i thohkhiak Pathian deihdan ahi. Tu hun bang hun ahia, zu dawn a buai hun ahi kei a, huk a thangtat hun leng ahi kei a, kinak hun leng ahi kei a, buai hun leng ahi kei a, zan bei ding ahi ta a, khuavak ding ahi ta. Huaiziakin tu hun zaw ihmu khanlouh hun ahi. I omna kipat a dingkhiak hun hita hi. Inn neipa'n guta hongpai hun ding thei hileh, a veng gige ding a, a vante a gumangsak kei ding ahi. Matthai bung 24, tang 43 ah. Himahleh hiai inn neipa'n a guta hongpai hun di theilou ahih ziakin a veng gige thei kei. A van ana mang thei. Huaiziakin a inn neipa'n guta hongpai hun di ana thei hi zenzen leh, vak khe hetlou a, hoihtaka veng a a van mangsak lou di ahi. Na sih hun di na thei kei a, ka sih hun di ka thei kei a. Khovel a bei hun di ka thei kei a, khovel hong bei hun di na thei kei a. Jesu Khrist hongpai hun di na thei kei a, Jesu Khrist hongpai hun di ken leh ka thei tuan kei a. Guta hongpai hun di na thei kei a, ken leh guta hongpai hun di ka thei kei, ka inn uh bangchik chiangin guta in hon luh diak chih leng ken leh ka thei tuan kei. Huai bangin a kigingkhol gige a, i omna kipat a kigingkhol gige a, ihmutna kipat a i khanlouh Pathian deihdan ahi. Nungak 10 te'n a mou neipa dawn dingin a hongpai ua, khawnvak a vekin a tawi ua. Mi ngate'n leng khawnvak a tawi ua, ngate'n leng khawnvak a tawi ua. A vek ua a kibang a a tawi uh tuh bang ahia chih leh khawnvak ahi a. Himahleh huai laka a kibang lou a om a, ngate'n ahihleh a tui a tawi beh ua, ngate'n bel a tui a tawi beh kei ua. Huchi mah bangin a hotdam kichi sapsap a leh maw, a taktak ana om lai di ve. Khawnvak tawi sapsap a leng maw, ana tawi beh ana om ei ve a tui. Huaiziak a piangthak kichi sapsap a leng, ana piangthak taktak om lai di ve. Toupa, Toupa, hon chihna peuh vangam a kai kei ding. Ka Pa vana om deihlamte kia kai ding uh. Huai hun chiangin, na minin thute ka gen ua, na minin dawite ka hawlkhia ua, chi'n a mite'n sualam nei na pau di ua. Noute kon thei ngei kei, ka kianga kipatin pai mang un a chi ding, chi. A taktak ana om di ahi. A taktak ana om di ahi. Huaiziakin tu hun zaw ihmu khanlouh hun ahi. Tu hun zaw ihmu khanlouh hun ahi. Jesu Khrist toh tangval hausapa hong kimu ua. Tangval hausapa'n bang hon gen ahia chih leh, dan thupiak tengteng ken ka zui khin ta a, ka nu leh ka pa thu ka mang a, dan, Mosi dan tengteng leng ka zui khin vek ta, bang a ka hih di om lai a chi a. Vangam ka kai theihna dingin a ken huai teng hih khin ta ka hi, bang ahia ka hih theih di om lai a chi a. Huai a chih leh Jesu Khrist in a gen tuh bang ahia chih leh, ahihleh na neih leh lam tengteng tagahte kianga pia inla, ken nang ka nung hon zui in, a chi a. Himahleh huai mipa lungkham takin a paikhia chi ve. Thil nih toh hotdamna kichi paikhawm theilou ahi. Samitna kichi toh hotdamna kichi paikhawm theilou ahi. Piangthak ka hi chi a, ut dandan a om kichi pen a taktak a neilou ahi. Khawnvak tawi a, a tui tawi khaloute ahi huaite. Kei zaw piangthak hi veng aw. Piangthak, piangthak chih suanlam den a himahleh hinkhua kikhekna omlou tuh i Laisiangthou leng a gen, khawnvak tawi a a tui tawi khaloute toh kibang ahi. Khawnvak mi 10 in a tawi ua, huai teng lak ah ngate'n a tui a tawi beh ua, himahleh ngate'n a tui a tawi beh kei ua, a vek un bel khawnvak tawi ahi chiat uh ahi. A kibang lou khat om hi ve aw, hiai a. A kibang lou khat om hi ve aw. A taktak ana om di ahi. A taktak ana om di ahi. Ihmu khanlou un ahi. A dik hia na hotdamna? A dik hia ka hotdamna? Ka mit in ka mu kei a, ka bil in leng, ka bil in tuh ka za a. Thugente kipat in ka bil in ka za a, ka mit in bel ka mu kei a, ka ngaihtuahna in bel ka ngaihtuah a, ka lungtang in a mu a, huai tuh bang ahia chih leh, ka theih ma pek in a, Jesu Khrist kei ading in a si a, ka khelhna tengteng tan din a si a, cross a khaikang in hong om a, ka khelhna tengteng, ka pianken khelhna tengteng huai ah sihsak in hong om a. Ka khelhna tengteng Jesu Khrist tungtawn in a Pathian in ngaihdamna hon bawlsak a, a ziak tuh bang ziak ahia chih leh, khelhna man piak ngai, khelhna man sihna ahih ziakin kei tang in Jesu Khrist a si a, ni thum ni in a siangthou takin a thou nawn a, khatvei chiangin kei leng amah bangbang in siangthou takin ka thou nawn ding, huai tuh ka ginpa hi, nang ginpa huai ahi a. Nang ginpa huai ahihleh na hinna hon kheksak di ahi. Nang ginna huai ahihleh na hinkhua hon kheksak di ahi. Na kalsuan dan hon kheksak dia, na ngaihtuahna hon kheksak dia, na lunggulhte hon kheksak dia, na duhte hon kheksak dia. Huai ka ginpa hi chi a, na lunggulhte mah a lunggulh a, na duhte mah a duh a, na nek ngeite mah a ne a, na kalsuan dan ngeite mah a kalsuan na hih leh zaw, khawnvak vuak tawite toh kibang hi kha ding ahi. Huaiziakin tu hun bang hun ahia, tu hun zaw ihmu khanlou hun ahi. Ihmu khanlou hun ahi. Sa thilhihte paikhia. Kha lam toh, i kha lam lam thak a, i kha toh nuntak hun hita hi. Bangchi khanlou ding? Ihmutna kipat a bangchi khanlou ding? Toupa Jesu Khrist a kithuam ding. I ginpa theichiang ding, muang ngam taktak ding. Huai i muang ngam taktakna in hinkhua hon khek ding. Tangval hausapa'n zuih ding teng a zui a, Pathian thu leng a thei a, Laisiangthou leng a thei mahmah, himahleh a hih utlouh khat tuh bang ahia chih leh, a hinkhua lui nusia ngaplou eive mipa'n. A ginpa zui ngamlou. Peter in a ginpa zui ngam a Jesu Khrist, huaiziakin a long leh a len a nusia ve. Johan in a ginpa a theih chiang a, a ginpa zui ngam a, a long leh a pa a nusia ve. Huaiziakin a i ginpa i theih leh zaw nutsiat dia na om mah hi, paihkhiak dia na om mah hi. Den chiang a khawnvak tawi sapsap a, a tui tawi behloute i hih khak ding lauhuai ka sa. A tui tawi behlou pa, a tui tawi behlou nu i hih khak ding lauhuai ka sa. Noah long a taikhiak hun ding thei hileh uh, amau leng long bawl tei di uh hia? Vuah hong zuk ding thei hileh uh zaw, amau leng long ana bawl tei di uh hia? Tuichim a tung di uh thei hileh uh zaw, amau leng ana bawl tei di uh hia? Za zaw za mah ve ua tuichim tung di. Khatvei chiang a tuichim hong tung a Pathian in hon gawt dia hi chih zaw Noah tungtawn in thei mah ve ua, za mah ve ua. Noah long bawl leng mu mah ve ua, a bawl laitak leng mu ve ua. A let dan leng thei ve ua. A lut lai leng mu ve ua, himahleh amau a ngaihsak kha kei ua. Huai toh kibang ahi. A za mah ve ua, thei mah ve ua. Himahleh ka na zui kha kei a. Gen gen mah ve ua. A taktak zaw na om mah ve ua. Himahleh ka na zui kha kei a, i chih khak ding lauhuai ka sa hi. Huaiziakin a tu hun zaw ihmu khanlou hun hita hi. I hinna long bangchik chiangin a bei dia? I hinna long a taitai a, bangchi chiang a i na bei dia, i thei kei a. Jesu Khrist bangchi chiang hong pai dia, i thei kei a. Huaiziakin a, niteng hun teng a i khanlawh gige poimoh ahi. A hun thei hi leng i kigingkhol thei ding a. Zing chiang a si ding hi leng tuzan in ka kigingkhol ding a. Hoihtakin ka kigingkhol ding a. Mangpha ka khak utte ka khak ding a. Ahihkeileh, Pathian thu lam a na chiang khalou ka hih leh, Pathian thu lam a ka chiang theihna dingin a, pan nasatakin ka la ding a. Zing chiang a Jesu Khrist hong pai ding ahi chih thei hi leng, hoihtakin ka kigingkhol ding a, Laisiangthoute ka sim ding a, Pathian thu ka theih beh ding om hia, ahihkeileh Pathian kiang ngaihdam ka nget ding om hia chi'n a, nasatakin kal ka sawn ding a. Himahleh a hun theilou ka hih ziakin a, a hun ka theihlouh ziak takin a, niteng hun teng tuh kei a ding a, ka ihmutna kipat a ka khanlawh gige hun ahi. Zingkal khua hong vak a, khua hong vak sung teng kei a dia ka khanlawh hun hi gige ahi Pathian lam a leng. Huai mah ahi kalsuan didan. Nitak i ihmu a zingkhua a hong vak zel a. Zingkhua hong vak a nisuak i muh teng tuh i khanlawh ni, Pathian lam a i khanlawh ni ahi gige ding ahi. Pathian lam a i halhthang ni ahi gige di ahi. Huai hi khanlawh didan. Tuhun zaw ihmu khanlawh hun ahi. Toupa omna hi a deihhuai pen. Toupa omna hi a deihhuai pen. Toupa omna hi kei leng ka deih pen. Toupa omna hi nang leng na deih pen. Mimal a Toupa omna hi a deihhuai pen. Innkuan sung a leng Toupa omna mah hi a deihhuai pen. Khotang a leng Toupa omna mah hi a deihhuai pen. Gamsung mah leng Toupa omna mah hi a deihhuai pen. Huaiziakin Toupa omna mah hi a deihhuai. Tuni'n a takin a Toupa omna mah hi a deihhuai. Ken ka lungsung ah, ka lungtang ah Toupa omna mah hi ka deih pen. Ken Toupa omna mah hi ka deih pen, chi'n a Pathian kiang a a takin a i lungsim ah Pathian buan leh uthuai ka sa hi. A takin a Toupa omna mah hi ken ka deih pen. Toupa, nang omna mah hi ken ka poimoh. Ka lungtang ah, ka lungtang ah nang omna hi ka poimoh. Ka halh hun ahi, ihmutna kipat a ka halh hun ahi, nang omna hi ka poimoh. Ka innsung uah nang omna hi ka poimoh. Ka khotang uah nang omna hi ka poimoh chi a, i lungtang sung ah Toupa omsak a, Toupa tengsak chiat in a takin i kingen ahi. Huai hi khanlawh didan. Huai na khanglou leh uthuai ka sa hi. Huai din a takin a Toupa min in i kichial thaktak ahi. Toupa'n a ngaikhetute hon ompih henla, Toupa omna mah lunggulh pen a nei thei chiat in a, Toupa'n a vualzawlna hon pia henla, Toupa'n ngaikhetute chidamna hon pia henla, i vek chiat un a Toupa'n khamuanna hon pe chiat hen. Toupa'n thupina tang hen. Kipak e. Entute tengteng na vek un nitak pha. Tuni takin a, Pathian min thupina dingin a, Jesu Tuihing Lui chih la ka hon sa ding a. Hiai la ahihleh hun paisa in leng, mi tampi takte'n ana sa ta ua. Tuni takin a hiai la ka hon telna ziak ahihleh neu kha ka hon gen ding a. I hipi coronavirus ziakin a mi tampi takte damdawi in a lum bang ahihkeileh inn a kikol in a, home quarantine in a, lungkham bangbang takin tampi i om ua. Huchih lai in a, haksatna lungkham bang patna i tuah lai in, Jesu Tuihing Lui om ahi chih thei in a, hiai hun in a, Pathian mah bel le chih hi, ka lungsim ah a hong lang mahmah, tua ziakin hiai la ka hon tel a. Haksatna lungkham bang patna toh, natna satna toh ana omte'n leng, Jesu Tuihing Lui kiangah amah bel in, amah kiangah thum le, Pathian in hiai hipi apan damna hon pe thei ahi chih thei kawmin, hiai la Pathian min thupina dingin i sa ding a, a ngaikhe peuhmah in lungsim kihong taka hon ngaihkhiaksak din ka hon ngen ahi. lam hon suan ua, hinna leh damna na pia, tangtawn hinna leh damna. Aw Jesu tuihing lui na hi, Kalvari a tuihing. Hiai tui hong zang kik nawn in, natna veitute tengteng damna. Tang a khovel a na len lai in, na kiang apan damna, miten ana sang zel ua, tuin song nei ka ut hi. Aw Jesu tuihing lui na hi, Kalvari a tuihing. Hiai tui hong zang kik nawn in, natna veitute tengteng damna. Nuam leh lau lou in hon zuan meng in, Jesu kiang a damna pen, ei dia koih ahi ngal a, zuan meng in aw i damna. Aw Jesu tuihing lui na hi, Kalvari a tuihing. Hiai tui hong zang kik nawn in, natna veitute tengteng damna. Phak leh mitel piangsual khevaite, tou Jesu kiang a damna, ei ding koih ahi ngal a, aw Jesu hon pia in aw. Aw Jesu tuihing lui na hi, Kalvari a tuihing. Hiai tui hong zang kik nawn in, natna veitute tengteng damna. Hiai tui hong zang kik nawn in, natna veitute tengteng damna. A phatna lai sak hon vualzawl sak ni chih ahi. Tuzan zou thei ding a i om a, Pathian ka kipahthu i gen ahi. I vekin a i mitsi ding a i omna mun chiat ah, i Pathian ka panpihna leh hi, i hun khakna leh hi in a, i thumna i nei di. Toupa na hoihna na chitna non tangsak a, tuzan in a hun nuamtak non zangsak a, na kiang kipahthu kon gen ahi. Nangman na thu hon vualzawl sak inla, huai ban a la kisa khempeuhte leng na vualzawl kon ngetsak ahi. Hiaite tungtawn in a ngaikhiatute nangman ompih inla, nang omna mah hi Toupa ka poimoh pen uh. Nang omna, nang tenna mah hi ka poimoh pen uh. Innsung ah, mimal ah, khotang ah, gamsung ah, a thak in a ka gamsung ah nangman vai hon hawm thak inla. Hiai ka patauhna uh, ka buaina uh leh hon sugenthei hi a ka theihte uh Toupa nangman a thak in a, na kha ompihna in a, na kha in hon thuam thak inla, chidamna, ludamna, a thak in ka khotang uh, ka mimal uh leh ka gamsung ah hon pe lechin chi'n kon ngen ahi. Huai ban a Toupa nangman tuzan in a thak in, i damlouhna toh kisai a pan ana la khempeuhte, khotang a makaite hitaleh, doctor te hitaleh, nurse te hitaleh, amaute nangman ompih a, na vanzat a zang a, amaute tungtawn a damna, na thilhihtheihna, ka muhna uh i theihna din, a khutte uh nangman, a ngaihtuahnate uh vualzawl sak lechin chi'n kon ngen ahi. Huai ban a na panpihna kon ngen a, maban a leng na thu ngaikhe thei zel ding leh, na thute sut thei zel din mi chiat hon ompih in, bangkim nang thu hi hen, Jesu min kon thum hi. Amen.